Il était une fois, dans un monde de champs étendus et de rues animées, deux souris aussi différentes que le jour et la nuit, mais liées par le fil de la parenté. La souris des champs, appelée Clochette, vivait dans un petit coin douillet sous les racines d'un vieux chêne, où l'air sentait la terre et les fleurs sauvages. Son pelage était d'un brun doux, teinté des nuances de la campagne, et ses journées étaient simples. Elle ramassait des grains de la moisson, grignotait des mûres cueillies dans les haies et écoutait le bruissement des feuilles dans le vent. Clochette aimait le calme, le rythme régulier de la nature et la paix qui venait avec la connaissance de son petit univers. Sa cousine, la souris de ville, prénommée Pipette, vivait loin de là, au cœur d'une grande cité. Son logis était une fissure confortable derrière les lambris d'une riche maison de marchand, entourée de parquets lustrés et de lustres scintillants. Le pelage de Pipette était d'un gris lisse, brillant d'une vie d'abondance, et elle se vantait de sa sophistication, se régalant de miettes de gâteau, sirotant du vin renversé et esquivant le balai occasionnel d'un seau agile. Pour Pipette, la ville était un lieu d'excitation, où chaque nuit promettait une aventure et chaque jour apportait de nouvelles délices. Par un jour d'automne doré, Pipette décida de rendre visite à Clochette, ses moustaches frémissant de curiosité pour sa vie rustique. Elle trottina à travers champs et clôtures jusqu'à atteindre sa modeste demeure. Clochette l'accueillit avec un petit couinement chaleureux, ses yeux brillants de joie. « Entre, cousine » pépiait-elle, l'invitant dans son terrier. Elle disposa son meilleur festin. Une poignée de grains d'orge, quelques murmures et un morceau de fromage dur qu'elle avait trouvé près de la grange du fermier. « Ce n'est pas grand-chose, dit-elle modestement, mais c'est honnête. » Pipette grignota poliment, bien que son nez se plissât légèrement. « C'est pittoresque, remarqua-t-elle, chassant une miette de ses moustaches. « Mais, Clochette, tu devrais voir les merveilles de la ville. Des tables croulant sous la nourriture, gâteaux, fromage, viande, bien plus riches que cela. Pourquoi vivre si simplement quand tu pourrais festoyer comme un roi ?» Clochette pencha la tête, ses oreilles dressées. « Ça semble grandiose, admit-elle, mais je suis heureuse ici. Pourtant, je viendrai voir, j'aimerais découvrir ton monde. » Le lendemain, Clochette suivit Pipette jusqu'à la ville, son cœur battant d'un mélange d'excitation et d'appréhension. Le voyage fut long, et les pavés étaient froids sous ses pattes, mais lorsqu'elles se glissèrent dans la maison du marchand, ses yeux s'écarquillèrent d'émerveillement. La salle à manger brillait d'opulence, des verres de cristal scintillaient, des plateaux d'argent débordaient de faisans rôtis, de fromage crémeux et de fruits confits. Pipette la guida vers un festin de restes sous la table, et Clochette goûta des délices qu'elle n'avait jamais imaginées. Un morceau de pâte beurrée, une gorgée de vin sucré, une bouchée de jambon tendre. « C'est incroyable » couina-t-elle, la bouche pleine. Mais la splendeur fut de courte durée. Alors qu'elles savouraient leur repas, la porte s'ouvrit brusquement, et un énorme chien bondit à l'intérieur, ses aboiements résonnant comme le tonnerre. Clochette se figea, son cœur tambourinant, tandis que Pipette la tirait vers une fissure dans le mur. Elles s'échappèrent de justesse, dégringolant dans l'ombre, essoufflées et tremblantes. « Ça arrive parfois, » dit Pipette avec un haussement d'épaules, lissant son pelage. « C'est la vie en ville. » Les moustaches de Clochette s'affaissèrent, son appétit envolé. Quelques instants plus tard, juste alors qu'elle revenait pour une autre bouchée, le chat du marchand entra furtivement, ses yeux brillants comme deux lunes, ses griffes cliquetant sur le sol. Clochette glapit tandis que Pipette l'entraînait dans une course effrénée, évitant de justesse un coup qui frôla sa queue. Elles se cachèrent derrière un rideau, haletantes, jusqu'à ce que le danger passe. Le petit corps de Clochette tremblait. « Comment vis-tu comme ça ?» murmura-t-elle, sa voix frémissante. Pipette esquissa un sourire faible. « C'est le prix du luxe, cousine. » On sy habitué. Mais Clochette ne pouvait pas. Le bruit, le chaos, la peur constante, cela la rongeait comme une écharde. « Merci, Pipette, » dit-elle enfin, son ton doux mais résolu, « mais je préfère mon orge tranquille à un festin avec la peur. Ramène-moi chez moi. » Pipette hocha la tête, une lueur de compréhension dans les yeux, et la reconduisit à la campagne, où les étoiles brillaient claires et l'air était doux d'odeur d'herbe. De retour dans son terrier, Clochette se blottit dans son lit de paille, grignotant un simple grain avec une nouvelle saveur. Pipette retourna à sa vie citadine, esquivant les chiens et savourant les miettes, satisfaite à sa manière. Elles n'oublièrent jamais leur visite,
cependant, l'histoire de deux souris, chacune trouvant la joie là où l'autre ne le pouvait pas. Et si vous parcourez ces champs ou ces rues aujourd'hui, dit-on, vous pourriez entendre un faible couinement dans le vent, un rappel que la paix et l'abondance prennent des formes différentes, et que le foyer est là où le cœur repose le mieux.